mutitsitsimutse Ambuya tu Yesu mutitsitsimutse muyambire ineyo mutitsitsimutse Ambuya tu Yesu mutitsitsimutse muyambire ineyo. Ndikulandireni wokondedwa konse kumene muli. Moni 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 moni. Mwalandiridwa ku msonkhano wathu wa chitsitsimutso umene unayamba la Sabata ndipo ukupitirira mpaka na udzathanso la Sabata. Chotero nonse muli olandiridwa konse kumene muli. Moni kusiyatutuka uko, moni kumpesa uko, moni kumalani paki uko, moni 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 nonse amene mukutimvera pa online ya mpesa. Wokondedwa yakwananso nthawi yoti tilankhulane mawu ochokera m'buku lopatulika. Yehova wachilolanso kuti tikhale nawo mwayi omvera mawu ake madzulo uno. Chotero nonse ndinu olandiridwa. Mu tsiku lathu loyamba tinayamba ndi phunziro limene limafotokoza kunena kuti chigwa cha ngozi, ndipo tidapeza kunena kuti dzikoli pamene likupita ndi zimene zikuchitika zikutionetsera kuti tili kumapeto a nthawi, tili ku chigwa cha ngozi. Posachedwa Yesu Khristu abwera kudzatenga ake, ndipo tidapeza kunena kuti onse ochimwa adzaphedwa ndi kukhala ngati ndowe pa nthaka, ndipo sadzaliridwa maliro, ndipo sadzayikidwa. Mbalame zidzayitanidwa kudzadya phwando la anthu ochimwa. Amfumu, akapolo, olemera, achuma, osauka, anthu onsewa ochimwawo adzakhala atafa ndipo adzadibwa ndi mbalame zosiyanasiyana. Ilo linali phunziro la tsiku lathu loyamba. Ndipo mu tsiku lachiwiri tinaphunzira za kubadwanso. Ndiye tidapeza mkulu wina amene tikumutchula dzina loti Nikodemo, amene adapita kwa Yesu ndi kukamuyamikira, ndipo adawuzidwa kumeneko kuti ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sangakhonze konse kulowa mu ufumu wakumwamba. Ndiye tidapeza kunena kuti kubadwa mwa madzi ndi mzimu ndi kubatizidwa mu ubatizo wa madzi. Ndiye tidapeza kunena kuti ubatizo ukutanthauza kufa ndi kuuka ndi Yesu Khristu. Chotero tinawerenganso pa Marko chapter 16 verse ya 16 pamene amafotokoza kunena kuti amene abatizidwa nakhulupirira adzapulumuka, koma amene sakhulupirira adzawonongedwa. Chotero tidapeza kunena kuti chipulumutso chikufunikiranso kwambiri pa kubatizidwa, kukufunikiranso kwambiri pa chipulumutso chathu chimene chikubwera kutsogolo kwathu. Mu tsiku la lero tikambirana za mutu uwu umene ndi funso: kodi chimachitikanji munthu akafa? Kodi chimachitika ndi chiyani munthu akafa? Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo
zikomo chifukwa cha nthawi yabwino inanso imene mwatipatsa mwayi wina nanga umene mwalola kuti timve mawu anu. Yehova tilankhuleni, mutisinthe, mutikonze kuti tiyambirenso kuyenda mwatsopano mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Chimachitikanji munthu akafa. Choyamba tiyenera kuyamba kudziwa kuti kodi imfa ndi chiyani. Tikamati imfa ndi chiyani, ndi kukhulupirira kunena kuti palibe munthu amene sadziwa imfa, chifukwa imfa pa dziko lapansi paliponse yafikapo, nyumba ina iliyonse yafikamo. Chotero imfa si chinthu cha chilendo. Ndi chifukwa chache Baibulo likufuna kutidziwitsa za zimene zimachitika munthu akafa. Ife anthu amene tili ndi moyo ndi amene tingathe kudziwa za zimene zimachitika munthu akafa. Tinayenera kudziwa kuti tikadzafa chiti chidzachitike nchiyani. Chotero apa tiyambe kudziwa kunena kuti kodi imfa ndi chiyani. Yesu adatifotokozera nkhani kuchokera pa Yohane chapter 11 verse ya 11 kukafika pa verse 14. Yohane chapter 11 verse ya 11 kukafika pa verse 14 akufotokoza motere. Koma Yesu adanena za imfa yake, koma iwowa anayesa kuti ananena za verse 11. Izi anati, ndipo zitatha izi ananena nawo, Lazaro bwenzi lathu ali mtulo, koma ndimuka kukamukitsa iye tulo take. Verse 12. Chifukwa chache akuphunzira ache anati kwa iye, Ambuye, ngati ali mtulo adzachira. Koma Yesu adanena za imfa yache, koma iwowa anayesa kuti ananena za mpumulo wa tulo. Verse ya 14. Pamenepo Yesu anati kwa iwo momveka, Lazaro wamwalira, Lazaro wamwalira. Wokondedwa, apa tikuona Yesu Khristu akuifotokoza imfa, nkuifanizira ndi tulo. Inali nthawi imene Lazaro bwenzi lake la Yesu adamwalira. Chotero Yesu analandira uthenga kuti Lazaro bwenzi lanu wamwalira. Tikamati munthu wamwalira ndiye kuti wafa, wasiya kupuma. Wokondedwa, ndiye Yesu atalandira uthenga umenewu, ndiye Yesu akulankhula akuti Lazaro bwenzi langa ali mtulo. Yesu adayifanizira imfa ndi tulo. Yesu adayifanizira imfa ndi tulo. Chotero tikuona kunena kuti Yesu pamene akuwauza akuphunzira ake kuti bwenzi lake ali mtulo, ophunzira wasanathe kumvetsetsa bwinobwino zimene Yesu amatanthauza. Ophunzira sanamvetsetse bwinobwino zimene Yesu amatanthauza. Chotero adamuwuza Yesu kuti ngati ali mtulo ndiye kuti Lazaro adzuka kutulo take, chifukwa tonse timadziwa kunena kuti munthu akagona ndiye kuti chimene amayembekezera ndiye kuti amadzukanso. Mwina ngati wagona madzulo ndiye kuti mmamawa ayenera kudzuka. Chotero akuphunzira a Yesu Khristu anaona kunena kuti ngati Lazaro ali mtulo ndiye kuti adzuka. Ndi pamene Yesu amawamasula kuti iye ayi tulo timene ndikutifotokoza pano Lazaro tu wamwalira. Chotero Yesu Khristu adayifanizira imfa, kapena adayifotokozera imfa kuti ndi tulo ndi kugona. Chifukwa chani Yesu Khristu adafotokozera, adaonetsera kuti imfa ndi tulo ndi kugona? Iye adafuna kunena kuti anthu adziwe kunena kuti pamene tifa
tidzikhala ndi chiyembekezo kuti tidzadzukanso. Chotero pamene amanena kuti Lazaro ali mtulo, chiyembekezo chinalipo choti adzukanso kutulo take. Kodi okufa amaganiza? Kodi okufa amaganiza kapena kuti amaganiza chani? Masalimo chapter 114. Masalimo chapter 114. Peze buku la Masalimo 114. 146. Sorry. Masalimo 146. Masalimo 146 verse ya 3 mpaka na 4. Verse ya 3 yafotokoza kunena kuti musamakhulupirira zinduna kapena mwana wa munthu amene mulibe chipulumutso mwa iye. Mpweya wace uchoka, abwerera kunka ku nthaka yace. Tsiku lomwelo zotsimikiza mtima zake zitayika. Wokondedwa, apa Davide akutifotokozera kunena kuti tisamakhulupirira zinduna, tisamakhulupirira dziko lapansi, chifukwa mpweya wawo umachoka. Chotero munthu akafa, mpweya ukachoka, ndiye zotsimikizika mtima, zoganiza zonse zimathera pomwepo. Saganizanso munthu amene wafa, salingaliranso zochitika kunja kuno. Iyeyo akafa, ndiye kuti zonse zimene amaganiza zimakhala zathera pomwepo. Kaya anali ndi mapulani ofuna kugula galimoto, ndiye kuti mapulani amenewo amathera pomwepo. Kaya anali ndi mapulani ofuna kumanga nyumba, mapulani amenewo amathera pompo. Pamene mpweya wachoka, ndiye kuti zonse za malingaliro ake zimathera pomwepo. Sangaganizenso, sangakumbukirenso za china chilichonse chimene chikuchitika mu dziko lapansili. Ndi ndani amene ali nawo moyo wosatha? Tifuna tione tsopano ndi ndani amene ali nawo moyo wosatha. 1 Timoteyo chapter 6. 1 Timoteyo chapter 6. 1 Timoteyo chapter 6. 1 Timoteyo chapter 6 verse ya 16. 1 Timoteyo chapter 6 verse ya 16. Akutifotokozera motere pa verse 16. Ambuye achitire banja la Onesiforo chifundo, pakuti anatsitsimutsa ine kawirikawiri, ndipo sanachita manyazi ndi unyolo wanga. Sorry. 1 Timoteyo chapter 6 verse 16. Verse ya 16. Amene yekha ali nawo moyo wosatha, wakukhala nkuunika kosakonzeka kufikako, amene munthu sanamuona kapena sakhonza kumuona. Kwa iye kukhale ulemu ndi mphamvu yosatha. Ameni. Apa mukayiwerenga nkhaniyo mmwambamo mupeza kunena kuti akukamba za Ambuye Yesu. Ndiye Paulo akufotokoza za Ambuye Yesu kuti yekhayo ndi amene ali ndi moyo osatha, moyo wake ulibe mapeto. Chotero anthu amene tili pa dziko lino lapansi tilibe moyo osatha. Moyo wathu uli ndi malire. Ifeyo tikhoza kufa, koma ndi Yesu yekha amene ali ndi moyo umene uli opanda malire, moyo osatha. Chotero moyo wathu umene ife anthu tili nawo ndi moyo onena kuti umatha. Funso tsopano nkumabwera kunena kuti kodi tikafa tidzakhalanso ndi moyo? Kodi tikafa tidzakhalanso ndi moyo? 1 Thessalonica chapter 4. 1 Thessalonica chapter 4 verse ya 16 mpaka na 17.
1 Thessalonica chapter 4 verse ya 16 pana 17 akufotokoza kunena kuti pakuti Ambuye adzatsika kumwamba mwini yekha ndi mfuwu ndi mawu a mngelo wamkulu ndi lipenga la Mulungu, ndipo akufa mwa Ambuye adzayamba kuuka. Verse 17 pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi Ambuye mulengalenga, ndipo potero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Chiyembekezo chilipo chonena kuti ngakhale titafa mu dziko lino lapansi, ngakhale titafa ndi kuwola, ngakhale titadyedwa ndi zinyama, ngakhale titagundidwa kana ndi magalimoto, ngakhale titachita ngozi za mtundu wanji, ngakhale titawomberedwa ndi mfuti, koma ngati tikhala anthu ochita bwino, tsiku lina tinacho chiyembekezo kuti tidzakhalanso ndi moyo, tidzaukitsidwa ndi kukhala ndi matupi abwino, matupi osafa, koma tsiku lake ndi limodzi, tsiku limene Yesu Khristu adzabwera pa dziko lapansi, tsiku limene Yesu Khristu adzawombole dzikoli, ndi tsiku limene akufa mwa Ambuye. Baibulo lafotokoza kunena kuti akufa mwa Ambuye adzauka nakhalanso ndi moyo. Okondedwa, nkutheka tikulakalaka kukhala mmodzi mwa anthu akufa mwa Ambuye, kuti tsiku limene Yehova Mulungu wakumwamba, tsiku limene Yesu Khristu adzatulukire mitambo, tidzakhale amodzi mwa anthu odzukitsidwa mu imfa imeneyi, ntikhalanso ndi moyo ndi kupita kukakumana ndi Ambuye wathu m'mitambo. Funso: kodi mfumu Davide anapita kumwamba atafa? Mfumu Davide adapita kumwamba atafa? Chifukwa pali zikhulupiriro zina zimene anthu amakhulupirira kuti munthu akafa amapitiratu kumwamba. Ndiye tikufuna tione buku lopatulika likutifotokozera chiyani. Davide adapitiratu kumwamba? Machitidwe atumwi, Machitidwe atumwi, Machitidwe atumwi chapter 2, Machitidwe atumwi chapter 2 verse ya 34. Machitidwe atumwi chapter 2 verse ya 34. Ndipo pa verse ya 34 akufotokoza motere: pakuti Davide sanakwera kumwamba ayi, koma anena yekha, Ambuye anati kwa Mbuye wanga, khalani ku dzanja lamanja langa. Apa Davide akufotokoza kuti ananeneratu yekha, atalankhulana ndi Mulungu. Iye ananeneratu kuti Mulungu adamuyikiratu ku dzanja lamanja, kuti anachita kuneneratu kuti ukhale ku dzanja lamanja langa. Koma ngakhale zili choncho, ngakhale ali ku dzanja lamanja la Yehova Mulungu wakumwamba, koma akutifotokozera kunena kuti Davide sadakwera kumwamba ayi. Iyeyu atafa adayikidwa m'manda, sadakwera kupita kumwamba. Davide sadakwera kupita kumwamba, sadakwera kupita kumwamba. Ndiye funso ndilonera kuti ngati sadakwera kupita kumwamba, mfumu Davide akuyembekeza kudzauka ndi ali kuti? Masalimo chapter 17, Masalimo chapter 17 verse ya 15. Masalimo chapter 17 verse ya 15. Masalimo chapter 17 verse ya 15 akufotokoza kunena motere: koma ine ndidzapenyerera nkhope yanu mchilungamo, ndidzakhuta mtima ndi maonekedwe anu pamene ndidzauka. Apa Davide adafotokozeratu mwachindunji kuti iye adzapenyerera nkhope ya Yehova pamene adzauka. Sono nkhope ya Yehova, nkhope ya Yesu Khristu
idzaonekera mu dziko lino lapansi pamene iye adzabwera kachiwiri. Chotero izi zikutitsimikizira kunena kuti Davide naye adzakhala mu gulu loukitsidwa mu nthawi imene yafotokozedwa mu Atesalonika chapter 4 verse ya 16 ndi 17, pamene Yesu Khristu adzabwera kudzatenga anthu ake owomboledwa. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene mfumu Davide ati adzauke. Mfumu Davide idzauka mu nthawi imene ati adzapenye Ambuye kapena kuti nkhope ya Ambuye pamene ati adzabwera. Wokondedwa, nkutheka anthu enanso timatha kukhala mafunso kunena kuti kodi okufa amalemekeza Mulungu? Akufa amagwada nkumapemphera? Akufa amalapa kumene aliko? Funso timatha kukhala nalo chifukwa anthu ena ali nazo zikhulupiriro zomafotokoza kunena kuti mwina akafa ndiye kuti amakhala nayo nthawi yokamulemekeza Mulungu, yokalapa ndi kuchoka ku moto ndi kupitanso ku malo abwino, malo achipulumutso. Koma funsoli Bible litiyankha bwino. Masalimo chapter 115, Masalimo chapter 115 verse ya 17. Masalimo 115 verse ya 17. Akufa salemekeza Yehova kapena aliyense wakutsikira kuli chete. Apa akutitsimikizira kutifotokozera kuti akufa salemekeza Mulungu, akufa salemekeza Yehova, akufa sapembedza, kulibe kulapa kumanda ayi, kapena wina aliyense amene watsikira kuli chete, amene watsikira kumanda sakhala nayo nthawi yoti angagwade pansi ndi kumathokoza Yehova kuti zikomo Ambuye mwandidzutsa, si zikomo Ambuye ndili pano. Sangakhale ndi nthawi yomupembedza Mulungu kapena ndi kulapa machimo ake kuti ndinali wakuba ine kunja kuja, pano ndikuzunzika, ndiyeso pano Ambuye mundikhululukire. Kulibe zimenezo, ndiponso kulibe malo amene anthu ena akuzunzika chifukwa okufa amayembekezera kumanda. Chotero anthu amene ali kumanda salemekeza Mulungu, salemekeza Mulungu. Chotero ngati tikufuna kulemekeza Mulungu tidayenera kumulemekeza tidakali ndi moyo. Abambo ndi amayi, anyamata ndi asungwana, Mulungu tinayenera kumulemekeza, tinayenera kumutamanda, tinayenera kumuimbira tidakali ndi moyo, tidakali ndi moyo. Azimayi adolika adayimba funeni Yehova pomwe muli ndi moyo, funeni, funeni, funeni Yehova pomwe muli ndi moyo. Ngati utaya nthawi osamufuna Yehova uli ndi moyo, dziwa kunena kuti mu nthawi imene wafa, mu nthawi imene ndafa, kulibe kumulemekeza Mulungu. Zonse zathera pomwepo, palibenso kumulemekeza Mulungu iyayi. Kodi munthu woyamba adapangidwa motani? Genesis chapter 7, Genesis chapter 2 verse ya 7. Genesis chapter 2 verse ya 7. Genesis chapter 2 verse ya 7. Ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu ndi dothi lapansi nauzira mpweya wa moyo mphuno mwake, munthuyo nakhala ndi moyo. Wokondedwa, Mulungu mmene amamulenga munthu, Mulungu mmene amakulengani, anachita kuuzira mpweya wa moyo. Anayamba kuumba munthu ndi dothi lapansi, kenako nauzira mpweya wa moyo mphuno mwake, ndipo munthuyo nakhala ndi moyo. Chotero tikamafotokoza kunena kuti munthu wafa, ndiye kuti moyo ndi umene mwachoka, kapena kunena kuti mpweya umachoka, thupi limabwerera kumene lidachokera, kudongo kapena kuti kudoti. Wokondedwa, timufune Yehova tidakali ndi moyo, thupi lathu lisadabwerere kumene lidachoka, mpweya usadabwerere kumene udachoka kwa Yehova Mulungu wakumwamba amene anawuzira mwa munthu. Chidzachitika nchiyani kumatupi athu akufawa
tsiku la mdzukiro, chifukwa tafotokoza kunena kuti anthu adzadzuka, adzakhalanso ndi moyo koma pamene Yesu Khristu ati azidzabwera. Ndiye funso ndionera kuti chiti chidzachitike nchiyani mu nthawi imene anthu akudzauka, matupiwa akubwereranso mchimake, chiti adzachitike nchiyani? 1 Korinto chapter 15, 1 Korinto chapter 15, 1 Korinto chapter 15 verse ya 51 tiwerenga mpaka na 54. Pamenepo akufotokoza motere, taonani ndikuwuzani chinsinsi, sitidzagona tonse, koma tonse tidzasandulika mkamphindi, mkuthwani makwadiso pa lipenga lotsiriza. Pakuti lipenga lidzalira, ndipo akufa adzaukitsidwa osavunda, ndipo ife tidzasandulika. Pakuti chovunda ichi chiyenera kudzavala chisavundi, ndi chaimfa ichi kuvala chosafa. Ndipo pamene chovunda ichi chikadzavala chisavundi, ndi chaimfa ichi chikadzavala chosafa, pamenepo padzachitika mawu olembedwa, imfawe yamezedwa mchigonjetso. Verse 55 apa akutifotokozera kunena kuti pamene Yesu Khristu adzabwera, ndiye kuti lipenga likadzalira, chakufa chimene ife tinacho chifukwa tidavala chakufa. Pamene munthu adachimwa pa dziko lino lapansi adavala chakufa, chifukwa Mulungu adafotokoza kunena kuti ukadzadya za mtengo uwu udzafa ndithu. Ndiye pamene Adamu ndi Hava adadya za mtengo umene uja adavala chakufa, thupi lonseli lidavala cha imfa. Chotero ndi chifukwa chache timafa, nchifukwa chache nyumba ina iliyonse kuli maliro, chifukwa choti tidachimwa. Ndiye mu tsiku lomaliza, tsiku limene Yehova Mulungu wakumwamba, tsiku limene Yesu Khristu adzatulukire mitambo, tsiku limeneli ndi tsiku limene lidzakhale la chigonjetso kwa ana a Mulungu, ana amene achita bwino. Ndiye akuti chovunda ichi cha imfa ichi chidzavuka ndi kuvala chosafa. Chikadzavala chosafa chimenechi, ndiye ndi pamene patadzakhale kunyamuka kukakumana ndi Ambuye wathu mitambo. Okondedwa, nkutheka tikulakalaka kudzakumana ndi Ambuye wathu mitambo, koma kukumana ndi Ambuye wathu mitambo zikutengera, zikudalira ntchito zanu amayi, ntchito zanu abambo, ntchito zanu sungwana, ntchito zanu nyamata, zimene mukuzichita mudakali ndi moyo. Ntchito zimenezo ndi zimene zingatipangitse ngati ndi zabwino kuti tidzauke mulipenga loyamba limene Paulo akulifotokoza. Okondedwa, chovunda ichi chidzavuka, chidzavala chosafa, ndi kukhala ndi thupi limene lidzakhale thupi lopanda imfa, thupi lopanda imfa. Ena titha kukhala ndi mafunso, chifukwa pamakhala zikhulupiriro zina zimene anthu amatha kuzikhulupirira kunena kuti akufa nthawi zina amabweranso nkumadzatilotetsa, amabweranso nkumadzatipeza, nkumatiuza kuti mwina tiphike sadaka, nkumatiuza kuti mwina kapena tipange zakuti, nkumatiuza tipange kaphwando kana. Kodi zimene zizi ndizona ndi chiphunzitso cha Baibulo zikufotokoza chilungamo? Baibulo litiyankha 2 Korinto chapter 11, 2 Korinto chapter 11 verse ya 13 mpaka na 15. 2 Korinto chapter 11 verse ya 13 mpaka na 15. Pamenepo akutifotokozera kunena motere, pakuti otere ali atumwi onyenga, ochita ochenjera, odzionetsa ngati atumwi a Khristu. Ndipo kulibe kudabwa, pakuti Satana yemwe adzionetsera ngati ngelo wakuunika. Chifukwa chache sikuli kanthu kwakukulu ngatinso atumwi ache
adzionetsera monga atumwi achilungamo amene chimaliziro chawo chidzakhala monga ntchito zawo. Chivumbulutso chapter 16. Chivumbulutso chapter 16 verse ya 14. Chivumbulutso chapter 16 verse ya 14 akutifotokozera motere: pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse, kuwasonkhanitsira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse. Wokondedwa, apa akutifotokozera buku la Korinto komanso buku la Chivumbulutso kuti izi ndi atumwi onyenga, koma Chivumbulutso ndiye wangomasuliratu kunena kuti ndi mizimu ya ziwanda, mizimu ya Satana imene imatuluka kumapita kwa anthu nkumakazionetsera ngati kunena kuti zimenezo nzoona, koma zisali zoonayi. Iyi imakhala mizimu ya ziwanda, mizimu imene imayenda nthawi ndi nthawi nkumationetsera kubwera ngati agogo athu, nkumatiuza kuti ndikuzunzika kumeneku, ndikusowa mapemphero. Mizimu ya ziwanda ndi imene imabwera nkumatilotetsa kumanena kuti tiphike sadaka. Mizimu ya ziwanda, mizimu ya ziwanda ndi imene ili angelo amene anaponyedwa ndi Satana mdierekezi pamene amaponyedwa pa dziko lino lapansi. Wokondedwa, mukhoza kupezanso pa 1 Samuel chapter 28 verse ya 8 mpaka na 15 pamenepo akutifotokozera za Saulo anali mfumu ya ana Israeli. Chotero Saulo chifukwa cha kusachita bwino pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, Saulo Mulungu adamukana ndipo adasankha mfumu ina yotchedwa Davide. Saulo Mulungu adamuchokera. Koma Saulo mu nthawi yoyamba pamene iye amachita bwino ku Israeli, tikupeza kunena kuti mukawerenga mu chapter 28 anathamangitsa aziwanda, anathamangitsa obwebweta, anathamangitsa amaula onse, anawachotsa mu Israeli ndi kuwachotsa kuti asakhaleko, chifukwa ndi anthu amene amachita ndi mizimu ya Satana mdierekezi. Komano tikupeza kumapeto kwake Sauli mu nthawi imene adathedwa nzeru, mu nthawi imene Mulungu adamuchokera, akupita kwa mzimayi wina, mzimayi wobwebweta, mzimayi wa ziwanda, ndiye akukamufunsa kumeneko, akupita kumeneko kumene anathamangisirako ndi kukafunsa kuti nkhondoyi kodi ndikawina. Koma chimene ungandiuze kuti chikhale choona, kuti nditsimikize kuti ndichoona, ndikutchulireko munthu amene ndikakutchulirako undibweretsere apa munthuyo ndimuone. Chotero nthawi imeneyi nkuti Samueli atafa. Wokondedwa, Bible ikutifotokozera kunena kuti mzimayi wobwebweta uyu, mzimayi wa ziwanda uyu, mzimayi wa maula uyu, mzimayi nsinyanga uyu anapanga mankhwala ake, anapanga zobwebweta zake. Atatero anamufunsa Sauli, ukufuna ndikudzutsire yani? Ukufuna ndikuonetsere ndani? Ndipo Sauli ananena kuti ndikufuna undionetsere Samueli, pamene Samueli anali atafa. Ndiye akuti adamutulutsa Samueli, natuluka Samueli ngati akutuluka m'manda. Sauli namaona Samueli akutuluka, namafotokoza kunena kuti iwe ukundivutitsiranji. Wokondedwa, munthu amene amatulukayu, amene yuyo sanali Samueli iyayi, koma anali mizimu ya ziwanda. Chifukwa mizimu ya ziwanda imachita ndendende monga mmene iweyo umaonera, imabweretsa ndendende monga mmene iweyo umachidziwira. Cholinga chonena kuti atisocheretse ndi kuchita nkhondo ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Chivumbulutso yafotokoza zimenezo kuti cholinga chonena kuti apalamule nkhondo yayikulu
pakati pa Yehova ndi Mulungu pakati pa anthu ndi Mulungu wakumwamba. Tizichita zosemphana ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Ndi anthu ena akamaona zimenezi amaganizira kunena kuti munthu amene ali kumanda akhonza kuukanso, koma nkhani yatifotokozera Baibulo yatifotokozera bwino kuti anali mzimayi wobwebweta, mzimayi waziwanda amene anadzutsa Samuele, koma sadali Samuele chifukwa inali mizimu yoyipa, mizimu ya ziwanda, asilikali a Satana amene akuchita zazikulu kuti anthu akhulupirire chinyengo chimene iye ali nacho. Wokondedwa, tamvetserani, takhala tikukhulupirira zikhulupiriro zosiyanasiyana zimene zili zosemphana ndi buku lopatulika. Yehova watiphunzitsano tsopano, Yehova watiunikira, Yehova wationetsera kuti munthu akafa amapita kumanda ndipo amayembekezera tsiku limene Yesu Khristu atadzabwere. Palibe wina amene amakhalanso ndi moyo, palibe wina amene amabweranso kudzalotetsa anthu, palibe wina amene amabweranso kudzapulumutsa anthu, palibe wina amene amakhala kupempheranso. Ayi, Baibulo latifotokozera chindunji kuti munthu akapita kumanda akuyembekezera tsiku limene Yesu Khristu atadzabwere. Nkutheka mbuyo takhala tikukhulupirira zikhulupiriro zosakhala bwino. Ndiye kupyolera mu phunziro ili Yehova atatiphunzitsa tikulakalaka tsopano kuyamba kutsatira choonadi cha Baibulo, komanso tadziwa kuti Yehova Mulungu wakumwamba tiyenera kumpembedza tidakali ndi moyo. Tili ndi chisankho tsopano choti tikufuna tiyambe kumpembedza Yehova tidakali ndi moyo, tisadatsikire kuli chete, kuti pamene Yesu Khristu akubwera matupi athu adzasinthike, matupi athu adzavale chosavunda, matupi athu adzavale chosafa. Nkutheka ndi khumbo lako mbale kuti thupi lako lidzavale chosafa, thupi langa lidzavale chosafa. Ngati lili choncho, ngati lili ganizo lako limene inenso ndikuganiza, mungathe kuyima nane limodzi kuti matupi athu adzavale chosafa, kuti mu nthawi imene tikukafa tikafe tili mwa Yesu. Kodi udzafa uli mwa Yesu? Ndi chisankho chimene tingathe kuchipanga lero, kuti tidzafe tili mwa Yesu kapena tisadzafe tili mwa Yesu. Tipemphere. Okonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Zikomo chifukwa mwatilankhula, zikomo chifukwa mwatidziwitsa za anthu akufa kumene amakhala kuti nkumanda. Sapitanso kwina, akuyembekeza tsiku limene inu mudzabwera. Tamva za atumiki anu monga achina Davide amene akuyembekezanso kumanda, amene munawawuziratu kuti ali kudzanja lanu lamanja, koma akuyembekezerabe kumanda mu tsiku limene inu mudzadza. Yehova Mulungu wathu, konzani miyoyo yathu kuti tikhale anthu osinthika pamene tidakali ndi moyo, kuti pamene ifeyo tikutengedwa kupita kukagona tulo, Yehova Mulungu wakumwamba mukatitenge tili anthu osinthika, mukatitenge tili m'manja mwanu, kuti tsiku ilo pamene inu mudzadza tidzavale nawo chosafa. Tithandizeni, titsogolereni popeza ndinu Mulungu wabwino. Amen. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Tionanenso mawa pompano nthawi yomweyi, nthawi ya 8 o'clock. Ambuye akudalitseni.